يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Бусалба вежарий, лакха волча Дала Къуръан чу вайга шийх кхера яхаш дола амарца хетта, дӀахо шийх кхерар хьоахадеча метте шийх кхера яхаш, бусалба долаш мара шун далар ма хилда, ва бусалба нах, шоай дин лораделаш, шун кхалхар бусалба долаш мара ма хилда, аьнна, лакха волча Дала вайга васкет дича, вайга амар дича, Дала йоах вайга: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Ва бусалба нах, шо дерригаш Даьла муша кховса лелаш, Даьла муша хотта лелаш, Даьла муш тӀа цаӀ аш хилалаш, йоах лакха волча Дала. ХьаблуллахӀи аьнна аьлча, Даьла муш яхар фуд из аьнна аьлча, пайхамара асхьабаша оалаш хиннад, Къуръан да из оалаш хиннад, Даьла дин да из оалаш хиннад, Элчан суннат да из аьле, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха лакха волча Дала шо дерригаш хотта лелаш аьнна аьлча, цаӀ аш хилар да цига дувцар. ЦаӀ аш хилар бусалба нах. Цу цаӀ аш хила яхаш долаш дола амарийна дӀа а хетта, лакха волча Дала цунна духьал долаш дола хӀама нахӀи ду. ХӀана аьлча бусалба нах цаӀ аш хилар الاجتماع да. Уж бекъабалар الفرقة. Уж дӀа-хьа бекъабалар, из цар барт эгӀар, уж дӀа-хьа бекъабалар да, цунна духьал дар. Цу тӀа йоах лакха волча Дала: «ولا تفرقوا», шо декъа ма лелаш, йоах. ХӀа, лакха волча Дала Къуръан чу вайга амар ду, бусалба нах цаӀ аш хургболаш дола бахьанаш хьаде, уж бусалба нах бекъалургболаш дола бахьанаш дӀадаха яхаш. Укх хӀамо барт бугий бусалба нах? Буг. Сен тӀа барт буг? Укх хӀаман тӀа буг аьнна аьлча, из барт бугаш долаш дола бахьанаш да цига дувцараш. Укх бахьанаш бусалба нах бекъе, значит, укх бахьанашта юхадовла яхаш, иштта уж бахьанаш да вай юхакхетадеш. «واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم». Оаш хьоахаде деза, йоах АллахӀо, шоана дагадоха деза АллахӀо шоашта денна долаш дола ниӀмат. Шо, ва бусалба нах, шо бусалба хилалехь хьалха моастагӀий дар шо, йоах, бе-бе уйлаш йолаш, воккхачо-вочо шийна хетар моттар дувцаш, бе-бе Ӏакъидаташ долаш, кегаденна харцахьа, хӀаравар ший-ший хӀамах тешаш. ДӀа-хьа декъаденна моастагӀий дар шо, йоах, моастагӀал дар шоана юкъе чӀоагӀа. Тахан наха ма йоахий, бусалба дино моастагӀал чудаьккхад, бусалба наха юкъе ма йоахий нах. Бусалба наха юкъе эрбезам дӀабаьннаб бусалба хинначул тӀехьагӀа бусалба нах, йоах. Иштта йоах наха, Дала яхац иштта, Дала йоах Къуръан чу: шо моастагӀий дар шо, йоах, тайп-тайпара уйлаш йолаш, тайп-тайпара Ӏакъидаташ долаш, тайп-тайпара дийхьа тешар долаш. МоастагӀий дар шо, йоах, моастагӀал чӀоагӀа дар шоана юкъе. Лакха волча Дала фу дар, Элча хьа а вайта, صلى الله عليه وسلم, цунна Къуръан денна, бакъдолаш дола дин шоана белгалдаьккха, «فألف بين قلوبكم». Лакха волча АллахӀо шун дегаш вӀашагӀтехар, йоах, цаӀ аш дар, йоах, шун дегаш. ХӀана аьлча дегӀамаш царна цхьана бале а, нах цар дегаш цаӀ аш хилар Даьла динца царна мара дац. Дегаш цаӀ аш хилар дий, из эггара чӀоагӀа болаш бола барт ба из, наха юкъе хила йиш йолаш бола барт. Лакха волча Дала йоах, АллахӀо шоана шун дегаш цаӀ аш дар шоана, йоах. «فأصبحتم بنعمته إخوانا». Из Даьла къахетам бахьан долаш, лакха волча Дала шоана даь дика бахьан долаш, яххера дий вежарий хинна дӀаэттар шо, йоах, бусалба хинна. Лакха волча Дала йоах, из ниӀмат дагадоха, ва бусалба нах, йоах, ай, доккха хӀама ма дий аз шоана деннар, йоах, доккха ниӀмат ма дий из, йоах. АллахӀо бусалба наха ше даь долаш дола дика дий, из хьалхадоаккхаш, из дагадохийташ. «وكنتم على شفا حفرة من النار». Шо жожагӀатен берда йисте кхаьча, цу жожагӀате чу дӀачулега сахьат ца эшаш. Иззал чӀоагӀа гарга дар шо жожагӀатен, йоах лакха волча Дала. «فأنقذكم منها», АллахӀа кӀалхардаьхар шо, йоах, цу жожагӀатен. СубхьаналлахӀ, кхы доккха ниӀмат, кхы доккха дика АллахӀагара укх дунен ниӀматех, ахча, бухча, таро, дарж цхьаккха кхоачаргдац укх ниӀматага. Ер да шоана ниӀмат, йоах лакха волча Дала. «كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون». Иштта АллахӀа ший белгалонаш белгалйоах шоана. Е белгал сенна доаккх хой шоана Дала шоана, йоах Дала, шо бакъдолаш дола хӀаман тӀа нийслургдолаш, оаш уйла ергйолаш, бакъдолаш дола хӀаманна шо тӀакхувргдолаш белгалдоах шоана, йоах лакха волча Дала, ер хӀамаш. Из бахьан долаш бусалба саг уйла е езаш ва-кх укх хӀамах. Из барте, безаме бусалба наха юкъе, динне чӀоагӀа хургдолаш лакха волча Дала укх тӀехьа дӀа а хетта, кхыдола хӀамаш белгалдоах. Лакха волча Дала йоах, хӀанз оаш фу де деза, йоах. Бусалба хиннадий шо, Даьла дина тӀа цаӀ хиннадий шо, вежарий хинна дӀаэттадий шо? Из вошал дӀачӀоагӀдергдолаш дола хӀама дарал совгӀа, вӀаший шоана юкъе къовсамаш дӀадергдолаш дола хӀама оаш дарал совгӀа, цхьаькха да шоана, йоах. «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون», йоах лакха волча Дала. Шо хийла, йоах, бусалба нахах цхьа тоаба хийла, цхьа нах хилба, бакъдолаш дола хӀаманна, дикача хӀаманна нах тӀабехаш, амар-нахьи деш, дикадар де оалаш, Даьла динца нийса долаш дола хӀама хьалхадоаккхаш, динца харц долаш дола хӀама, Даьла раьза воацаш долаш дола хӀаманна нах юхабетташ, даӀват деш нах хила беза шоана юкъе, йоах. Лакха волча Дала бакъдолаш дола хӀаманна нах тӀабехаш нах хила беза шоана юкъе, йоах. Уж боацача метте ираз дайнад тхона бусалба наьха. Уж болча метте бусалба наьха хӀама чӀоагӀа тоаденнад тхона. Бакъдина тӀа нах тӀабехаш болаш бола нах бий, дийша Ӏалим нах, амар-нахьи деш болаш бола нах, уж болча метте наьха хӀама тоаденнад тхона чӀоагӀа. Уж боацача метте цар хӀама дехад тхона, кӀалдисад тхона. Цу тӀа лакха волча Дала хиланза яггьяц, йоах, из тоаба бусалба наха юкъе хила еза, йоах, амар-нахьи деш, наха дикадар хьалдоаккхаш болаш бола нах. Эххар лакха волча Дала из хӀама хьалхадаьккхачул тӀехьагӀа, хьал цу дийшача наха тӀа да из, бусалба нах цаӀ уж бар, царна юкъе барт бар, царна тӀехьа да, дийшача наха тӀехьа да из къаьстта. Амар-нахьи деш болаш болча наха тӀехьа да из, къаьстта царна тӀехьа декхар да из. Сен тӀехьа бе беза цар из барт? Из Дала дийцад, Элчано дийцад, صلى الله عليه وسلم. ХӀа, вай барт хила беза, аз яхача хӀаман тӀа аз шуга аьлча, шун аргӀа я ала, хьо малув аьнна ала аргӀа я шун. Е масала, кхычо из аьлча, хӀа, укхо яхача хургдац вай барт, аз яхача барт хургда вай аьнна аьлча, вай массане аргӀа я, хьо малув ала цу сагага. ХӀана аьлча, ала бокъо йолаш да из, малув хьо. Хьо малув ва аьнна ала. Хьал лакха волча Дала йоах тӀаккха: «ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات». Ва бусалба нах, шо ма хилалаш цу наха тара, йоах. Цу наха тара ма хилалаш. Малаш ба уж? Царна тара ма хилалаш иштта болаш болча наха. Шоашта дена бакъдолаш дола дин хьаденачул тӀехьагӀа, бакъдолаш дола дин шоашта белгалдаьккхачул тӀехьагӀа, Элча шоашка хьавеначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, белгал долаш дола хӀама белгалдоаккхаш, царна белгалонаш хьаяхьаш, из Элча хьавеча, صلى الله عليه وسلم, цул тӀехьагӀа дӀа-хьа декъа денна къаьстачарна тара ма хилалаш, йоах, тоабаш яьчарна тара ма хилалаш, йоах. «وأولئك لهم عذاب عظيم». Цу наха хургдар фуд хой хьона, йоах Дала? Доккха Ӏазап хургда царна, йоах, уж бекъабалара. Бекъабелча лакха волча Дала Ӏазап дергдолаш да бусалба наха, хӀана декъаденнад шо аьнна. Эххар лакха волча Дала из ди белгалдоаккх, из Ӏазап царна хургдолаш дола ди. Из ди да хьона: «يوم تبيض وجوه وتسود وجوه». Из ди да хьона из цхьайола йовхьамаш, цхьайола йовхьамаш сийрда ергйола ди да из, кӀайлургйола ди да из. Цхьайола йовхьамаш Ӏаьржлургйола ди да хьона из, йоах лакха волча Дала. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса йоах, укх аята тафсир деча метте: «تبيض وجوه» яхар, «وتسود وجوه» яхар фу аьлча да хой хьона, йоах. «تبيض وجوه أهل السنة». Даьла Элчан суннат тӀа дӀабаха гӀерташ, цу суннат тӀа нийсбенна болаш бола нах бий, суннат ахӀлой. Цар йовхьамаш сийрда ергйола ди да хьона из, йоах. ХӀана йовхьамаш Ӏаьржлургья цу дийнахьа, йоах? Даьла Элчан суннат тӀера дӀа а баьнна, пайхамаро леладаь доацаш долаш дола хӀамаш юкъе а даьха, пайхамара новкъара дӀа а баьнна, пайхамаро леладаь дац хӀамаш леладаь болаш бола нах, «وتسود وجوه أهل البدع», йоах цо. Цу бидӀат ахӀлой ден йовхьамаш Ӏаьржлургйола ди да хьона из, йоах Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса, رضي الله عنهما. Иззал чӀоагӀа да-кх лакха волча Дала вайна белгалдоаккхаш дола хӀама. Лакха волча Дала йоах тӀаккха: «فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم». Царга аргда, йоах Дала, шоай йовхьамаш Ӏаьржийначарна: ай, цкъа бусалба хинначул тӀехьагӀа дин Ӏокхесса, кераста хинна дӀадахар шо, ва нах, аьнна аргда, йоах царга Дала кхоана къемат дийнахьа. Эххар цар Ӏазап кхы а чӀоагӀа, чӀоагӀа деш: «فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون». Шоашта оаш даь долаш дола керастал бахьан долаш, хӀанз Ӏазап Ӏовшаргда оаш, хӀанз Ӏазап лургда оаш, аьнна, аргда царга, йоах лакха волча Дала кхоана къематдийнахьа. Цу тӀа лакха волча Дала вай пайхамарга йоах, صلى الله عليه وسلم, бекъабалар бусалба наха, цар тоабаш яр, из муха хилар белгалдоаккхаш: «إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء». Бокъонца бакъдолаш, йоах Дала, шоай динга, дий хьона, шоай дин дийкъа болаш бола нах, йоах. Дин декъар яхар фу яхилга да? Дин декъар яхилга да цхьадола хӀама хьаэцаш дина, шоашта тоам беш дола хӀама, цхьадола хӀама дӀа а тотташ. Дин дийкъа болаш бола нах яхилга да из. Хьал, эггара хьалха дин декъ цар шоаш. Цул тӀехьагӀа йоах лакха волча Дала: «وكانوا شيعا», йоах Дала. Шоайх тоабаш а дӀаэтта болаш бола нах, йоах. Дин декъар мишта хиннад? ХӀа, ер вайна мегаш да, ер вайна тоам беш да, ер хоза да, ер пайдана дац, ер мегаш дац, ер укх заман мегаш дац, аьле, дин дийкъа болаш бола нах, цул тӀехьагӀа тоабаш, хӀана аьлча тоабаш хьахул иштта. Тоабаш фу дича хул, хьа укх Къуръан аята вай уйла йича, Дала хьаяхаш дола хӀама вай уйла йича, вай хьадоалаш дола маӀан малагӀа да? Наха дин декъа болабу эггара хьалха, шоаш декъ цар дин. Мишта декъ? Ер вайна мегаш да, ер вайна мегаш дац. Ер вайна дикагӀа да, ер вайна вогӀа да. Ер вайна чакхдаргдац, ер хӀанз ха яц дувца. Потом дувцаргда вай ер мича хана, хургдар хинна даьлча, лергвар венна ваьлча. Из дийца дин декъ цар эггара хьалха шоах. Цул тӀехьагӀа фу хул? Цхьабараш дизза цу дина чу чубаха гӀерташ хилча, цхьабараш юха гӀерташ хилча, цу новкъара дӀа-хьа ма боаллаш балац, цхьан новкъа ма чуб уж уже. По пути дац царна. ХӀана аьлча ераш болхаш латт бухь билла Дала яхача наькъа тӀа. Ераш тӀера Ӏобаьннаб, юха сайцаб ераш. Ераш гӀадамашта юкъе багӀа болх даггара. Хьадувла, хьадувла, бакъдолча наькъа тӀа хьадувла аьнна аьлча, дӀабаьннаб ераш, обочина тӀа баьнна, гӀадамашта юкъе баьнна болх ераш. Бекъа ца балаш боаллаш уж нах. Цхьан новкъа дӀабоагӀаш болаш бола нах ба хьона уж. Лакха волча Дала йоах, из дин дийкъа-дийкъа, فرقوا دينهم яхар фу яхилга да? Шоай дин дийкъад цар, мишта дийкъад? Ер иштта, ер вешта яхаш дийкъа-дийкъа из. Дизза цу дина чу хьачуболхаш. Цул тӀехьагӀа дийна тоабаш хинна дӀабаха болаш бола нах, لست منهم في شيء. Хьо цхьаккха дийна царца дакъа долаш вац хьона, йоах, хӀай Мухьаммад. Хьох бац уж нах, йоах цо, Дала. Хьох ба цар яхе а, хьо веза цар яхе а, яхилга да из. Хьо цхьаккха дийна дакъа долаш вац хьона цу нахаца царна, йоах. إنما أمرهم إلى الله. Цар болх АллахӀага ба хьона, йоах. Цудухьа аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: الاجتماع رحمة والفرقة عذاب. Бусалба нах ца Ӏаш хилар дий, уж бекъа ца балар, уж барт хилар Даьла къахетам ба хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Бакъда уж дӀа-хьа бекъа балар дий, из Ӏазап да хьона, йоах. Кхы доккха Ӏазап мишта хургда бусалба наха, цхьан дина тӀа болаш бола нах дӀа-хьа бекъа бенна, баха ца ховш шоашта, е лела ца ховш, шоайла дийна дахтараш доаш, духхьал дийна, шоайла дийна, дӀа-хьа дийна, духхьал яппараш еш. Цхьан дина тӀа болаш бола нах уж бекъа бенна хилар, цу дина тӀа гӀолла уж бекъа баларал доккха Ӏазап мишта хургда. Ӏалимнаха йоах цу хьадиса маӀан доахача метте, ши маӀан да цун, йоах. Цхьа маӀан да, йоах, уж бекъа балара АллахӀа кхоана къематдийнахьа Ӏазап дергда царна аьнна маӀан да цун, йоах, цаӀ. ШоллагӀа дола маӀан да, йоах, уж бусалба нах укх дунен чу тахан бекъа бенна бале, уже Ӏазап чу ба уж, хӀана аьлча хьакхаьна балац бусалба нах. Уж бекъа балара доккха зе хул царна, массанена юкъара зе хул царна. ХӀана аьлча моастагӀчун духьала чӀоагӀа бац уж. МоастагӀаша ка ец царна, уж ца Ӏаш боацача хана. МоастагӀашта дезац бусалба нах ца Ӏаш хилар. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم, йоах лакха волча Дала. Шо декъа ма лелаш, йоах. ВӀаший къувса ма къувсалаш, йоах лакха волча Дала. Оаш къувсий шох фу хургда хой шоана, йоах. Низа дохаргда шо, йоах. Са дӀадаргда шоана, йоах, моастагӀчун духьала са дӀадаргда шоана, йоах. Ца Ӏаш хила, ва бусалба нах, йоах. Цудухьа дийна из общий юкъара зе да цох хьахулар, цаӀ вац цох кӀалвусаш, берригаш ба цох кӀалбусаш. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннача хана, из бусалба нах ца Ӏаш хилар Даьла къахетам ба хьона аьннача хана, сен тӀа ца Ӏаш хилар аьннад цу Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьа хӀама тӀа хила безаш бий уж ца Ӏаш? ХӀаране ший-шийна хетта-хеттар дувцаш, тӀаккха дийна аз яхача тӀа хьатӀаваха веза хьо. А вай барт хургда, оаха яхача тӀа хургда вай барт яхаш, цох барт хилац. Из наоборот, курал я. Цу тӀа хьатӀавахац саг, хӀана аьлча кура даӀват да из, кура кхайкарал да из, курал тӀа нах тӀабехаш ва хьо, хьай хӀаман нах тӀабехаш ва хьо. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: إنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. ХӀаьта тахан бусалба нах ба-кх хьона, ва ма чӀоагӀа бекъа бенна бераш, ва ма чӀоагӀа дийна хӀаране ший-шийна хетта-хеттар дувц цар. ХӀара вар дийна цаӀ, цхьанне аьннар шоллагӀчо ма чӀоагӀа лахар. Дукха маьн бе моллаш яхаш. ХӀамаш дувц-кх наха. Сона хац укхаза фу дергда. Аз цхьаннега ладувгӀаргдац. Лораш баьннаб дукха. Моллаш санна баьнна беций дукха? Лораш дукха беций? Ба. Наьха хьакъ дой нах дукха беций? Ба. Хьакимаш дукха беций? Ба. Уж ба-кх дукха беций? Ба. Юристаш дукха беций? Хьалха хинначунга хьежача вай мехка тахан юристаш дукха дукха беций? Ба. Экономисташ хьалха хинначунга хьежача дукха дукха беций? Ба. Лораш дукха беций? Ба. Цхьанне саго оалий дий хьона, ахар хьарне ший-шийна хетар дувц, масала, лор волча вахача метте оалий цох. Царех саго, да, цхьаъ волча хиннав со, шоллагӀвар волча хиннав со, кхоалагӀвар волча хиннав со, иттанега хиннав со, аз цхьанне лоро яхар дергдац аьнна, чу а вахе, Ӏохатта саг, вала вале дӀавала, вала безам бац цун. ВаллахӀи, биллахӀи, ший дегӀа тоам баре, дикагӀа даре, аслахь дар дий, дикагӀа даре, харжа-харжа, дарба дай мара дӀа ма водац саг хӀаьта а. Цигача дий чӀоагӀа сутара хул из, цигача хьаькъал сонна доах цо, цигача денал ура оттаду цо ший, цигача ден илли волаш. А динца хӀама хоттаденнача метте, сона хац, бакъдар мичад. А пайхамаро хьааьннад хьона ер хургдолга, صلى الله عليه وسلم. 400 шу хьалха. Ва бусалба нах, йоах: «إنه من يعش منكم بعدي». Со венначул тӀехьагӀа, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа, шох дийна висар вий, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «فسيرى اختلافا كثيرا», йоах цо. КӀезига яхац. Дукха башхалонаш бӀаргагургья шоана, йоах, бусалба нах бекъалуш бӀаргагургба шоана, йоах. Фу де деза хьайоах тӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم, вай дагадоха дезаш дац цхьанначул тӀехьагӀа. Е вай дий хьона вӀашагӀдехка дезаш дац. Пайхамаро хьааьннад, صلى الله عليه وسلم, фу де деза. Пайхамаро аьннад: «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي». Шоана тӀехьа да шоана, шо тувлалургдоацаш. Аз леладаьр, са асхьабаша леладаьр леладелаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Аз фу леладаьд хьажа, са асхьабаша фу леладаьд хьажа. Цул аттагӀа фу хургда? Пайхамаро даьр даьд, пайхамаро даь доацар даь дац, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро даьр хьаэца, цо даь доацар да, цул аттагӀа фу хургда, سبحان الله. Из да-кх Элчано хьаяхар. Лор сина дала деза шо хьа, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «وإياكم ومحدثات الأمور». Ва бусалба нах, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шо тувлалургдоацаш, шо лоралелаш, геттара чӀоагӀа лоралелаш. Фу хилалаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, наха динга юкъе даьха долаш дола хӀамаш, аз леладаь доацаш долаш дола хӀамах лоралелаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «فإن كل محدثة بدعة». ХӀара наха юкъе мел даьккха долаш дола хӀама шоашкара, са суннатаца доацаш, из дий хьона бидӀат да шоана, «وكل بدعة ضلالة», хӀара бидӀат тувлавалар да шоана, «وكل ضلالة في النار», хӀара тувлавалар жожагӀате чу да шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цул аттагӀа фу аргда, цул аттагӀа кхетаде фу, пайхамара дош да-кх, صلى الله عليه وسلم. Хургдар пайхамаро хьааьннад хьона, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро йоах, хьалтам бусалба наха тӀакхаьча долаш дола хӀама дувцача метте: «Ва мухӀажир тоаба, йоах пайхамаро, дӀа а этта асхьабашка ший. Тахан, йоах, АллахӀа цхьан замано зувргда шо, йоах, пхе хӀаманца. Из пхи хӀама шоана юкъе доале, цу пхе хӀаман духьала пхи болх, чӀоагӀа шун хӀама кӀалдуташ, пхи болх юкъе баргба шоана», аьнна, цу пхе балхах ши болх хьоахабергба вай. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: «ولم ينقضوا», цу бусалба наха, «عهد الله وعهد رسوله», лакха волча Даьлага шоаш яь йолаш йола чӀоагӀо йохаергма яц хьона, пайхамарга шоаш енна йолаш йола чӀоагӀо йохаергма яц хьона цар, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Даьлага енна чӀоагӀо малагӀа я? АллахӀ цаӀ варгва аьнна. Пайхамарга енна чӀоагӀо малагӀа я, бусалба нах? «محمد رسول الله» цар оалача хана, из Мухьаммад бакъ пайхамар ва, цо мел аьннар дергда оаха, цун суннатаца нийслургда тхо яхаш йолаш йола чӀоагӀо я из. Нагахьа санна из ши чӀоагӀо цар йохайе, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала фу дергда царна? «إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم». Шоай динах а боацаш, кхыча динах болаш бола нах, моастагӀий бий, тӀахоаккхаргба царна, йоах лакха волча Дала, иштта оттабергба царна, йоах. Шоай кара хӀама доацаш. «فأخذوا بعض ما في أيديهم», цу бусалба наьха хӀама дий, цар рузкъа, цар хӀама каеттаргья цу моастагӀаша, йоах. АллахӀа иштта наказать бергба уж укх дунен чу, йоах. Даьлацеи Элчанцеи чӀоагӀо цар йохаяр бахьан долаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ШоллагӀа йоах пайхамаро цхьаькха: «وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم». Бусалба наха хьалхабаьнна латта болаш бола нах, Даьла кхелаца кхеллаш боацаш, Даьла китабаца, Къуръанаца кхеллаш боацаш, царна юкъе лийга йолаш йола башхалонаш, Къуръано фу йоах, Элчано фу йоах хьожаш боацаш, нагахьа санна уж къестаде болалой, шоаш дезар хьаэцаш, ца дезар юхатетташ болалой, лакха волча Дала малагӀа Ӏазап дергда цу бусалба наха, йоах. Лакха волча АллахӀа бекъа-бекъа шоайла. Лакха волча Дала шоайла, дий хьона, эгӀа а баь, шоайла, дий хьона, цатоам юкъе а баьккха царна юкъе, иштта, дий хьона, Дала наказать бергба уж, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ер Элчано хьааьннад, хургдолга хьааьннад ер. Е хилча дийна цу тӀехьа Дала вайна дергдолаш дола Ӏазап хьаьннад. Е мел дола хӀама дала долаш, бусалба наха дийна тхона хаста хай фу де деза, мишта даха деза хаста тхона яхаш багӀар дий, из шоашта бакъдар хьа ца эца бехказло я цар лехар. Бакъда бехказло яц царна из. Бехказло яц. Цудухьа дийна Даьла духьа хила еза эггара бусалба сага. Бакъдолча дина тӀа нийсвала. Наха фуннагӀа леладой. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда йоах, пайхамара асхьаб ва ер: «إنكم أصبحتم اليوم على الفطرة». Ва бусалба нах, йоах. ТабиӀунашта дӀадеш къамаьл да ер Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, رضي الله عنه. Тахан цӀенача дина тӀа Ӏуйранга даьннад шо, йоах. Из фу аьлча да хой, тахан цӀенача дина тӀа латт шо, йоах. Асхьабаш дийна ба цу заман. Бакъдолаш дола дин долаш да, чӀоагӀа да бакъдолаш дола дин цу заман. «وإنكم», йоах пайхамара асхьаб волча Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, «ستحدثون ويحدث لكم». Бокъонца бакъ ма да шоана, йоах. Оаш бусалба динга доацаш дола хӀамаш юкъе доахаргда оаш, йоах, пайхамара леладаь доаца хӀамаш, صلى الله عليه وسلم. Оаш уж юкъе ца доахе, шоана уж юкъе даха нах корабергба шоана, йоах. Шо цох лоралой, пайхамара леладаь доацаш дола хӀамаш юкъе дахара. Но шоана уж юкъе доахаш нах хургба шоана, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. Фу де деза оаш? «فإذا رأيتم محدثة», нагахьа санна шоашта керда юкъе даьнна хӀама бӀаргагой пайхамара леладаь доацаш, صلى الله عليه وسلم, е пайхамара асхьабашкара оаш Ӏомадаь доацаш, «فعليكم بالهدي الأول». Шоана тӀехьа да шоана, йоах, декхар да шоана, йоах, хьалхе хинна долаш дола дина тӀа дӀатӀадаха деза шо, йоах. Пайхамара леладаьча дӀатӀадаха деза шо, йоах, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара из бахьанца бусалба нах тахан ӀотаӀа хилар, уж кӀезига бенна хилар, уж бусалба нах ийша хилар, уж низа беха хилар белгалдеча метте пайхамара йоах: «وجعلت الذلة والصغار على من خالف أمري». МоллагӀа са болх бий, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, са суннат, аз леладаь долаш дола хӀама, аз де аьнна долаш дола хӀама, цунна духьала а ваьнна, цу тӀа хьа ца воагӀаш вола саг, лакха волча Дала цу сага кӀезига валари, сийсазцали, сийсазцал, унижени АллахӀа оттаяьй-кх цу сага, йоах. АраваргвацӀ из цӀаккха цу унижени чура, йоах. Тахан цунга доал дале, валлахӀи, унижени чу ма ва из. Тахан цунга низ бале, валлахӀи, унижени чу ма ва из, пайхамара сунната духьала езаш вола саг. Тахан цунга дарж дале, валлахӀи, унижени чу ма ва из. Из цхьаккха дац цунна. Сийле, чӀоагӀале, пайхамара суннатаца, صلى الله عليه وسلم, цо леладаь долаш дола хӀамаца, мел кӀезига бале, мел низа беха бале, уж бакъдолаш дола дина тӀа болаш бола нах. Цудухьа дукхагӀа болаш бола бехк хьан ба тахан, бакъдолаш дола дин наха ца довзара? ДукхагӀа болаш бола бехк ба дийшача наьха. ХӀана аьлча, цу дийшача наха бакъдар дӀаала ца тагара. Дийша хилар саг, дийша-м дукха ба, керста динах болаш бола нах а ба дин Ӏомадаь, бусалба дин Ӏомадаь. Востоковедаш ба, масала. Е дийна кхыбараш ба, кхыбараш ба, бусалба дин Ӏомаду цар шоашта. Цхьачар дийна шоашта интерес йолаш кӀезига. Интереса Ӏомаду. Из хар дий, из хар кхоачам болаш дац. Дийша саг яхаш волаш вола саг эггара хьалха Даьла динца долаш дола, бакъдолаш дола дин из Ӏомадаь, из дин ховш хила веза из. ШоллагӀа дийна Даьла духьа йолаш хила веза из, бакъдолаш дола дин тӀа Даьла духьа йолаш хила веза из, корысть йоацаш хила веза из. ХӀана аьлча корысть цун хуле, бакъдолаш дола хӀама тӀакхувргвац. Цо шийна пайда деннадар лехаргда. КхоалагӀдар, мел цун Даьла духьа яле, мел из дийша вале, ший хьашт дар дийша из вале, са хила деза цун, денал хила деза цун. Бакъдолаш дола дош наха юкъе дӀаала, из дӀаоттаде, из отстоять де, бакъдолаш дола дин, цун денал деце, валлахӀи, биллахӀи, цу дийшача сагагара зе дукха ма да пайдал. ХӀана аьлча цхьаволаш вола дийша саг из йист ца хилара зе доал наха, из вагӀара йист ца хулаш. Цхьаволаш вола дийша саг цу нах тувлабара зе доал. Цхьаволаш вола саг духьал баге хьа ца елаш из вагӀара зе доалаш ва. Из бахьанца имам Ибн аль-Къаййима аьнна дешаш да. Цо йоах: «وأي دين وأي خير فيمن يرى محارم الله تنتهك», йоах цо. МалагӀа дин да цу сагагахьа, йоах цо. Хьа Даьла духьа ала, йоах цо, малагӀа дика да цу сагагахьа, Даьла доазонаш, Дала хьарам даь долаш дола хӀамаш, Дала оттадаь долаш дола хӀамаш, боарам оттадаь долаш дола хӀамаш, ма де аьнна долаш дола хӀамаш дохадеш латт даггара нах, йоах цо. «وحدوده تضاع», Дала оттадаь долаш дола доазонаш зехьа доадеш латт нах даггара. «ودينه يترك», Даьла дин даггара дуташ латт нах. «وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم يرغب عنها», Даьла Элчан суннатах нах дӀаберзаш латт, масала. Из шийна бӀаргагушшехь, из дийша саг, масала, е бусалба саг моллагӀа вале, «وهو بارد القلب», вӀалла сагот воацаш, дог дий, дог хьувш доацаш, дог хьайре доацаш, дог сагот доацаш, шийла дог долаш ва-кх из, йоах, шийла да-кх цун дог, йоах. Из мел дола хӀама шийна бӀаргагуш ваккха, сагот дӀа а воацаш, йоах цо. Иштта дийна, ساكت اللسان, мотт дийна хьалуш бац цун, йоах, мотт лакхаб цун, йоах. ВагӀаш ва из, дӀа ца воалаш из, бакъдар. شيطان أخرس, из саг вий, йоах цо, метташ шайтӀа да-кх из, йоах цо, метташ шайтӀа. ХӀана аьлча, е мел дола хӀама шийна бӀаргагушшехь, шийна ха а ховшшехь из харц долга. Из харцдар харц да ца оалаш вола саг, кхы фу аргда цох? كما أن المتكلم بالباطل شيطان ناطق. Харцо ювча вола саг вий Даьла динагахь, из дийна хьалуш доаца шайтӀа да из. Мотт хьалуш доаца шайтӀа. Бакъдар дӀа ца оалар метташ шайтӀа да хьона, йоах цо. وهل بلية الدين إلا من هؤلاء؟ Е деррига дина баленца Дала зер, царгара мара кхы бала бий укх дина, йоах. Е дин талхар, бусалба наьха хӀама кӀалдисар, хӀанз уж нах бахьанца мара кхы фу бахьанца да из, йоах цо. الذين إذا سلمت لهم مآكلهم ورياستهم. Иштта нах ба-кх хьона, йоах цо, шоаш Ӏочубужаш бола кхача бий, шоашта маьрша хилча, Ӏочудаа хӀама царга хилча. То есть, ورياستهم, иштта дийна, хьалха баьнна цар оалал дий, оалал, оалал яхар фу да хой хьона? Власть яхар да из, статус наха юкъера. Из цар маьрша хилча, Дала хьакхелла хӀама сагот бац уж, йоах. Кхы сагот бац уж, йоах цо. Иштта ба-кх хьона, йоах цо, цхьаболаш бола нах. Дийша нах ба укх бувцаш эггара. ТӀаккха дийна, فلا مبالاة بما جرى على الدين. Цхьаккха дийна бала бац цар, йоах, фуннагӀа укх дина хилча, бусалба дина фуннагӀа хилча. Иштта ба, йоах, цхьаболаш бола нах. Ӏабдуллахь ибн Мубарака аьнна дош да, хьаькъале дош да чӀоагӀа. وهل أفسد الدين إلا الملوك وأحبار السوء ورهبانها, йоах цо. Е дин дийна хӀалакдаьдий, йоах. Сиво хӀалакдаьд мотт шоана е дин, йоах. Хьалхабаьнна болаш бола, бусалба наха хьалхабаьнна болаш бола, доал долаш бола нах е, шоллагӀа дийна, мозгӀараш е, наха хьалхабаьнна болаш бола дийшача нахе мара кхы хьанна толхадаьд мотт шоана е дин, йоах, бакъдолаш дола дин. Ӏабдуллахь ибн Мубарака, رحمه الله. Пайхамаро из хьааьннад, صلى الله عليه وسلم. Иштта из хургдолга. Иштта дийна хьалха дӀабаха салафаш оалаш хиннад, наха хьалхабаьнна доал долаш бола нах е, иштта дийна, наха дийна хьалхабаьнна латташ бола дийша нах е, из ши категори бусалба нахах тоаелча, деррига бусалба наха хӀама тоалургдар-кх, аьнна, оалаш хиннад цар. Нагахьа санна цу шиннех цаӀ талхе, хьалхаваьнна латташ вола паччахь из вале а, хьаким вале а, е дийна дийша саг вале а, из талхача, деррига бусалба наха хӀама талх хьона, оалаш хиннад цар. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Абу Зарр аль-ГӀифарис йоах, цхьан дийнахьа ший, Даьла Элча цхьана хьадоагӀаш латтар тхо, йоах, новкъа. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта корта чубилла, уйланга ваха воагӀар, йоах, صلى الله عليه وسلم. لغير الدجال أخوفني على أمتي, аьлар цо, йоах. سبحان الله. Даджал вий, аьлар цо, йоах, хӀай Абу Зарр. Даджал мел доккха фитнат да-кх Даджала дар. Вот из Даджал вий, цул чӀоагӀа со кхераш хӀама да-кх укх са уммата, аьнна, аьлар цо, йоах. Даджалил чӀоагӀа со кхераш. قالها ثلاثا, кхозза аьлар цо из, йоах. Юха-юха оалаш, кхозза аьлар цо из, йоах. ТӀаккха тамаш я, цо аьннача деша Абу Зарра йоах: يا رسول الله، ما هذا الذي غير الدجال أخوفك على أمتك؟ Ай, из Даджалил чӀоагӀа укх уммата хьо кхераш дола хӀама фуд из, аьнна аьлча, أئمة مضلين, аьнна аьлар цо, йоах. Наха хьалхабаьнна латташ бола, нах тувлабеш болаш бола имамаш ба хьона, аьнна аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Нах тувлабеш. А тувлавалар сенга да? Тувлавалар да Элчано леладаь доацаш дола хӀамага. Нийсвалар сенга да? Нийсвалар да Пайхамаро баь болаш бола никъ хьабар, цунна тӀехьа дӀатӀавар, из да нийсвалар. ХӀана аьлча Пайхамар цхьан дийнахьа Ӏохайна вагӀав, صلى الله عليه وسلم, Ӏохайна вагӀаш, такаш Ӏохьакхар цо, йоах. ГӀумара тӀа такаш. Боккха дийна нийса болаш така Ӏохьакхар цо, шера болаш, никъ Ӏобуллаш мо. Цу гонахьа дуккха такаш Ӏохьакхар цо, йоах. Уж такаш Ӏохьакха Пайхамаро аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: «ХӀаъ, ер бий, — аьлар, йоах. — Ер дийна нийса никъ ба шоана, — аьлар, йоах. — Ер Далла тӀабодаш никъ ба шоана», — аьнна аьлар цо, йоах. Цигача гонахьа Ӏохьакха долаш дола таках аьлар цо, йоах, хӀаране тӀа из кӀаьнк ӀотӀадувлаш аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «Ераш дий дукха да шоана, е наькъаш. Бакъда нийса болаш бола никъ е цаӀ мара бац шоана», — аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Укх хӀара наькъа тӀа шайтӀа доагӀа шоана, укх новкъа дӀатӀаваьнна дӀаводаш вола саг вий, цунга йоах цу шайтӀо: «Хьавале, оза хьадехьа вала, ер дикагӀа да хьона». Дехьарчо йоах: «Хьавале, хьадехьа вала, ер дикагӀа да хьона». Ӏовчо йоах: «Хьавале, хьасехьа вала, ер хозагӀа да хьона». Иштта да хьона, йоах. Бакъда Даьла никъ цаӀ мара бац хьона, аьнна Пайхамаро. Е аят дийшар, йоах: «وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل, аьнна, аьннад Дала Къуръан чу. Ер са никъ ба, йоах Дала, бакъ волаш бола никъ. Цунна тӀехьа дӀадерза ва бусалба нах, йоах, бакъчунна дӀатӀехьа дерза. Е наькъаш дий, тувладенна долаш дола наькъаш, уж дукха да шоана, йоах Дала. Царна тӀехьа ма дерза, йоах, бакъ волаш бола никъ цаӀ мара бац шоана, йоах Дала. Иштта из аят дийшар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха аьннад Ӏимран бин Хьусайна, йоах, قال صلى الله عليه وسلم: إن أخوف ما أخاف عليكم بعدي. Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа эггара чӀоагӀагӀа со кхераш дола хӀама фуд хой шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: كل منافق عليم اللسان. ХӀара багара хьалуш болаш бола мотт, дийшача сага мотт болаш, мунафикъ саг вий, цох кхер со, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Лицемер. ХӀана аьлча, бакъдар нахага дӀа ца оалаш вола саг ва Пайхамаро узувцар, صلى الله عليه وسلم. Бакъда из мел долаш дола хӀама дале а хӀаьта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхаъ баьхаб ший умматага. Ший асхьабашка яхад цо. Иштта уж моргаш бале а, хӀаьта нийсбараш хургба, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم كذلك, йоах Пайхамаро. Имам Муслима дийца хьадис да. Са умматах тоаба дӀахадаргьяц шоана, бакъдолаш дола дина тӀа латтаргба шоана, йоах, бух ца бохаш Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьа тоаба хургья шоана, йоах. Къематди хьадаллалца царна гӀо ца деш, уж бита болаш болча наха царна де зе дац шоана, йоах. Е царна духьал баьннача наха царна де зе дац шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дийшача наьха хьакъехьа аьннад цо хьал, имам Ахьмада йоах укх хьадиса маӀан деш. Уж ахӀлул хьадис яхараш уж беце, йоах, ахӀлу сунна болаш бола нах, укх хьадисага бувцараш беце, сона хац, йоах, цига бувцараш малаш ба. Пайхамаро йоах: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الجاهلين وانتحال المبطلين وتأويل الغالين, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ер са Ӏилма дий, йоах цо, ер бакъдолаш дола дина Ӏилма дӀахьоргда шоана, йоах, тешаме болаш, цӀена болаш, мега болаш болча наха дӀахьоргда шоана ер дин, йоах цо. ХӀара заман дӀай-хьай эцаш, бе-бе дӀай-хьай эцаш, къематди хьадаллалца дӀахьоргда ер дин, йоах Дала. Цу наха, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цу наха, дий хьона, лорадергда ер, йоах. Сенах лорадергда хой шоана ер, йоах? Ер дин хувца гӀерташ болаш бола нах бий, цар хӀамах, цар мекарлонах лорадергда ер. Ер дин дохаде гӀерташ болаш бола нах, царех лорадергда цар ер, йоах. Иштта, дий хьона, боарама тӀехьабаьнна шоаш фу дувц ца ховш болаш бола нах бий, цар, дий хьона, кегадарах а, цох лорадергда ер дин, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта аьннад цо, Элчано, ер дин лорадар мишта хургда дувцача метте: إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها. ХӀара 100 шера керте лакха волча Дала, из 100 шу дӀадолалуча хана, ер дин кердадоаккхаргдолаш болаш бола дийша нах байтаргба, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бакъдолаш дола дин нах тӀабехаш. Имам Ахьмад ибн Хьанбал, из ва-кх хьона царех цаӀ. Цу боккхийча Ӏалимнаха Ӏалим саг. Дукха хало лайна, набахте лайна, Ӏазап лайна хинна волаш ва Ахьмад ибн Хьанбал. Иззал ший дина гӀо дича, иззал шийгара беркат даьлча укх дина, валлахӀи, дий хьона, цох, дий хьона, шиш беш хиннавац, ший даь долаш дола хӀама дош хеташ хиннавац, доккхал деш хиннавац. ТӀаккха, дий хьона, бусалба сага фу ха деза? Хьо варе, вацаре аьнна, вай хиннадаре, хиннадацаре аьнна, вай гӀо даьдар, даьдацаре аьнна, дин эшалургдолаш дац. Бакъдолаш дола дин дӀагӀоргдолаш. Из Дала шийна хьадийцад, лорадергда аьнна ийцад цо из. Уж дин кердадоахаш бола нах йоккхий статусаш йолаш бола нах бац уж. ХӀана аьлча, дий, муфтий, имам, е уж статусаш хила езаш бац уж, хадрат де, масала. Уж статусаш хац цар. Е, дий хьона, паччахьа яхар моттигаш йолаш хиннабац уж. Уж лакха бале, уж тӀехьа бале, цар иззал дукха результаташ де, иштта хиннабац уж. ТаӀа нах хиннаб уж Даьла динца шоай са дохкаргдолаш хиннаб уж дин котдаккхар духьа. Самопожертвование яхаш дола хӀама дий, ший хӀама дӀа а денна, дий хьона, ший хӀама духьа даь, ший хӀама кӀал а дита, бакъдолаш дола дин хьалдаккхар мара кхы уйла йолаш нах хиннабац уж. Имам Ахьмад ибн Хьанбал иззал, дий хьона, дина гӀо даь волаш ва из, набахчо, дий хьона, цунга хинна долаш дола Ӏазап, доккха Ӏазап да цунга хиннар. Иззал чӀоагӀа, дий хьона, дина гӀо даьчул тӀехьагӀа фу аьннад цо? Ахьмад ибн Хьанбал цхьан дийнахьа гӀайгӀане вагӀар, йоах, Ӏохайна. وقد أثنى عليه شخص, цхьан къонахчо, дий хьона, цхьа хоза могавар из, йоах. Могавар яхар фу яхар да, хоаставар из, йоах, цун юхь дола. وقيل له: جزاك الله عن الإسلام خيرا. Лакха волча Дала укх бусалба дина хьалхара диканца бекхам болба хьона, аьнна. Ислам дий, цун хьалхара АллахӀа диканца бекхам болба хьона, Ӏа укх дина даь долаш дола гӀо бахьанца, аьнна, аьлар цунга, йоах, Ахьмад ибн Хьанбала. قال, эгӀазвахав из цу деша. Иштта ма ала, аьннад цо. بل جزى الله الإسلام عني خيرا. Наоборот, аьлар, йоах, имам Ахьмада, АллахӀа диканца бекхам болба ислам дин сона хьалхара, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха аьлар цо йоах: «من أنا وما أنا؟» Ай, со фу я, аьлар цо йоах. Со малув ва, аьнна, аьлар цо йоах. Бусалба дин хьалхара Дала сона диканца бекхам бе. АллахӀа укх ислам дина болга диканца бекхам бе, аьнна, аьлар цо йоах. Сона хьалхара, аьнна. ХӀана аьлча, ер бусалба дин сона обязан дац цхьаккха хӀаманца, аьнна, аьлар цо йоах. Иштта хиннаб уж къонахий. Иштта кхаьчад царга кхаьча долаш дола дарж. Иззал Ӏазап лайнад, имам Ахьмада йитта йолаш йола шот хьалха вай дукха дийцад-кх из. Пил дий, пил слона, цкъа из техача хана йоах, цунна Ӏазап даь волаш вола саго ший тоба даьчул тӀехьагӀа дийцад цо. Цкъа аз из техача, цун езткъа аз дийна тохаш йола шот, 80 раз аз цунна тохаш йола шот да, цкъа аз цу пила Ӏотехача, из пил Ӏогора ма ховра из, аьннад цо. Сел лазар деш цо. Иззал ваьнна волаш ва Ахьмад ибн Хьанбал, цунга бала хиннаб, масала. Иштта даьккхад цо имамаша ер дин, бакъ болаш бола имамаша, пайхамара бийца болаш бола имамаша, ер дин лорадеш, чажа мелаш, доахан доадеш, даьккха дац бусалба дин. Бусалба дин даьккхад шоай хӀама, дунен хӀама деррига ден, дунен хӀама буха-бухаш, бакъдолаш дола дин даккхар доацаш, ший хӀама кӀалдисача сагота воацаш, иштта даьккхад бакъ болаш бола имам. А вайна фу даьд тахан? Бакъдар дахьан алац вай нахага. Бакъдар ала декхар долаш дола нах дахьан алац вай нахага. МалагӀа хало я вайна кхаьчар, малагӀа бала ба вайна кхаьчар, малагӀа вайна Ӏазап деш саг ва, е вайна де топаш етташ саг ва, е доадаргда вайна. Наха фу аргда яхар мара кхы Дала хьакъала вайна, вай кхераш хӀама мичад, вай лоралуш хӀама мичад. Иззал чӀоагӀа кӀалдисад тахан. Дийшача наьха хӀама из дац алара. Вай мехка латташ актуальный вопрос я чӀоагӀа. Цхьан шахьара чухьа ши рузба, кхо рузба де йиш йий яхаш долаш дола хаттар. Из хаттар геттара айдаьд да, дукха нах хетташ да. ХӀана аьлча айдаьннад из укх кӀира. Из мара кхы дувцаш хӀама дац. ДукхагӀа болча Ӏалимнаха хьаяхачох, цхьан шахьара чухьа нагахьа санна хьашт дале, из рузба оттаде, шин маьждиге, кхаь маьждиге, 10 маьждиге рузба де йиш йолаш да. Духхьал цхьан маьждиге хинна ца Ӏеш. ДукхагӀа болча Ӏалимнаха аьнначох. Цхьабола Ӏалимнаха хьашт дале а, цхьан маьждиге мара де йиш яц, цхьан юртарча, цхьан городера наха, аьнна, аьннад цхьаболча Ӏалимнаха. ДукхагӀчар яхар, из мегаш хилар да, из нийсагӀа да, толашагӀа да. ТӀаккха пайхамара заманга цхьа мара рузба мишта даьд, тӀаккха мишта хул из яхаш хаттар кхоллалу. ХӀана даьд дац пайхамара заманга цхьа мара рузба? Цох жоп деннад Ӏалимнаха. Имам Ибн Къудама аль-Макъдисис йоах ший аль-МугӀни яхаш долча жайна чу. Из إقامة الجمعتين، وأما ترك النبي إقامة الجمعتين, из ши рузба оттадар пайхамара дитар бахьан малагӀа да? فلغناهم عن إحداهما. ХӀана аьлча, цаӀ дича кхоачам болаш хиннад из пайхамара заманга, йоах цо, صلى الله عليه وسلم. ЦаӀ из да хьона. ШоллагӀа, ولأن أصحابه كانوا يرون سماع خطبته. ХӀана аьлча пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хутбатага ладувгӀа безам хиннаб пайхамара асхьабий. Миччахьа дӀа-хьа гӀоргбацар уж, пайхамар хутбат деш волча маьждиге мара гӀоргбача уж пайхамара асхьабаш. Из пайхамар волва волаш. ГӀоргбац. Значит, вайна цаӀ даьд цар рузба. ТӀаккха وشهود جمعته. وإن بعدت منازلهم. Мел чӀоагӀа цар фусамаш цу пайхамара маьждига гаьна яле а, хӀаьта пайхамар волча хутбатага ладувгӀа хьайхаб уж. ХӀана аьлча цунгара хьахаза шоай ладувгӀаш дола хӀама цунгара ладувгӀар да. Непосредственно. لأنه المبلغ عن الله تعالى. АллахӀагара дин дӀакхайкадеш мубаллигӀ ва из пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وشارع الأحكام, вайна ахькамаш белгалдоахаш хьавена ва из. ولما دعت الحاجة إلى ذلك في الأمصار, бакъда йоах имам Ибн Къудама Макъдисис. Пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа бусалба наьха да доазув шераденна, бусалба наьха шахьараш хьалйизай, нах совбаьннаб в количестве. Маьждигаш тоъац, цхьа маьждиг тоъац наха, масала, рузба де. ТӀаккха фу хиннад? Из хьашт эттача хана سليت في أماكن, дуккхача метте дийна хьадаьд уж рузбаш, йоах. Цхьан шахьар чу ши маьждиг долаш, кхо маьждиг долаш. ولم ينكر, цох инкарло яь яц цхьанне а. فصار إجماعا, иджмаӀ йолаш дӀаэттад из цу заманга, йоах цо. Барт тайна дӀаэттад из, йоах. ХӀана? Кхы дӀа хӀама ца хилча хьаотташ хӀама да из, йоах цо. ХӀана аьлча берригаш нах, хьо мехка ма вола саг, городе ма вола саг, цхьан маьждиге хьо вӀашагӀтохаш велча, тарлургдац. Хьаэцал, масала, Назрань. Укх Назрань чу хьо рузба деш, диъ да хас, центр маз хьатехаш, пхи рузбан маьждиг да укх чу. Уж пхи маьждиг дийна вӀаштӀехьдаргдац цхьан маьждиге. Хьашт дий цу маьждигашка? Да. Деций царга хьашт? Да. Е маьждиг хьадийла фу ха я, масала, дагардале, ши шу ха я ер хьадийла. Хьалдиза ара латтац укхаза нах тахан. Хьалдиза деций ер? Дизац. Значит, хьашт деций укх маьждига? Да. А хьашт дац цунна, де йиш дац из маьждиг яхаш децар, е маьждиг бомба йилла эккхийта деза яхаш децар ер? Дар. ТӀаккха хьашт долга бӀаргагой вайна укхунна? Го. Хьашт дац цу маьждигашка яхаш вола саг вий, из хьаькъале саг вац, из оапаш бувцаш саг ва, бакъ дац из. Хьашт да. Хьанчул тӀехьа хургда. ХӀана аьлча цхьан маьждига чу хьо хувшаргбац берригаш нах чу, 10 000, 20 000, 30 000 саг вӀашагӀтоха. Хала да, хӀана аьлча, стоянкаш тӀа мича вай, наькъаш мича да вайга ларт. ДӀа-хьа лела. Тарлургдац. Из бахьанца йоах имам Ибн Къудамас, кхыбола Ӏалимнах, хьашт эттача метте могадеш хьаденад из йоах. Имам ШафиӀи вувц, хӀана аьлча Багдади волча хана цо могадаьннад. Имам ШафиӀи Багдаде хьавенача хана, цхьабола Ӏалимнаха хьаяхачох ши нах рузба хиннад, цхьаболчар яхачох кхаь нах рузба хиннад. Имам ШафиӀийчо инкарло яь яц царна, хӀана ду оаш ер, де йиш яцар аьнна дац имам ШафиӀийчо. ХӀана? ХӀана аьлча, бахьан хиннад из де, йоккха хиннай из, шера еннай из Багдад. Нах дийнача чура нах бе-бам дукхагӀа хиннаб, совбаьннаб уж, тӀаккха де дезаш эттад из. ТӀаккха уж боьлхий вай хьоахаде делча, масала, Абу Хьанифа мазхӀаб дувц. Абу Хьанифа мазхӀабагахьа ТӀахьавичо фу йоах хьал: «والصحيح من مذهبنا أنه لا يجوز إقامة الجمعة في أكثر من موضع». Вай мазхӀаба тӀа дегӀача дий, йоах цо. НийсагӀа дар да, йоах цо, Хьанафий мазхӀаба тӀа дегӀача, цхьан метте мара рузба де йиш ца хилар, из нийса да, йоах цо. Бакъда, من موضع واحد من مصر, цхьан юрта чу, цхьан шахьар чу, цхьан город чу. «إلا أن يشق الاجتماع». Из случай мел йоацар, йоах цо. Уж нах вӀашагӀтоха хала долаш, цхьан метте уж гуллургбоацаш моттиг цига мара дац из, йоах. «لكبر المصري», из юрт йоккха я хьона, масала, из город йоккха хиннай хьона, шахьар йоккха хиннай хьона. Хьайоккхалча уж бӀаргабу нах бе-бам лой, уж дукхагӀа ма бий уж. ТӀаккха вӀаштӀехьадаллалца цу метте доагӀаш дац хьона из, йоах цо. «فيجوز في موضعين», шин метте де мегаргда тӀаккха. «وإن دعت الحاجة إلى أكثر جاز», йоах цо. Кхы дукхагӀа де дезаш из отте, кхы а дукхагӀа маьждигаш де отте, тӀаккха кхы а дукхагӀа мегаргда, йоах. Гой хьона, Ибн Къудамас йоах, товр вай хьоахаваьчо, иджмаӀ я хьона, йоах, цхьан хаттаргахьа. Хьашт доацаш, нагахьа санна уж маьждигаш деш дале, шоллагӀа, кхоалагӀа, диълагӀа рузба оттадар хьарам да аьнна, иджмаӀ я хьона, йоах Ибн Къудамас. Хьал хьашт ца хилча. Но маьждигага хьашт да, тӀаккха фуд? ТӀаккха наоборот иджмаӀ этта, йоах Ибн Къудамас, яхаш да из. Из цо аьнна да, иджмаӀ я аьнна цигахьа. ТӀаккха дийна иджмаӀ хинна дӀаэттад хьона, йоах цо, хьашт дале, уж маьждигаш эшаш дале, цу чу рузба де йиш я, шиъ, кхоъ, 10 а хьашт дале. Из да Ӏалимнаха хьаяхаш дола хӀама. ШафиӀий мазхӀаба, вай хьайийцачул тӀехьагӀа ШафиӀий мазхӀабо яхар а иштта да. Нагахьа санна хьашт долаш дале, имам ШафиӀийчун мнени иштта хиннай, цунгахьа хьашт хилча аьнна. Аль-Умм яхаш долча жайна чу цу ШафиӀийчо аьнна долаш дола дош шин тайпа кхетадаьд Ӏалимнаха. Цхьаболчар кхетадаьд, хьашт дале, деце бокъо яц, цхьан маьждиге мара аьнна, кхетадаьд цхьаболчар. ДукхагӀа болча ШафиӀий мазхӀаба болча Ӏалимнаха из кхетадаьд, нагахьа санна готто яле, готто яле из рузба хьаде, цхьан маьждиге берригаш вӀашагӀтеха, мегаш да аьнна кхетадаьд, ШафиӀий мазхӀаб цу тӀа сацад, из мегаш хилара тӀа. ТӀаккха дийна дукха хӀамаш дувц наха, цо ховр дувц, кхыдар дувц, кхыдар дувц. Эггара халагӀдар фуд, эггара мугӀадар фуд? Эггара мугӀадар да бусалба нах вӀашагӀтоха, бусалба нах ца Ӏаш бе Дала оттадаь долаш дола рузба, из рузба сенна оттадаьд Дала вообще? КӀира цкъаза вай вӀашагӀтоха аьнна, берригаш бусалба нах вӀашагӀтоха оттадаь деций рузба? Оттадаьд. ЖамаӀат ламаз, пхи ламаз къонахаша де маьждиге де дезаш хӀана оттадаьд? Оттадаьд, хӀана аьлча дийна, бусалба нах ца Ӏаш бе, уж вӀашагӀбетта цар барт, ирбезам совбаккха аьнна оттадаьд. Лакха волча Дала вайна барт бе аьнна, вайна юкъе хьаденна долаш дола рузбан дийнахьа, хӀанз а тӀехьа хинна долаш дола, МагӀалбике хинна долаш дола, укх кӀира дӀадахача пӀаьраска дийнахьа хинна долаш дола хьал. БӀарчча рузба, бусалба нах вӀашагӀкхийтта йолча моттиге цхьан саго хьалгӀетта, хутбат дувгӀадаь, бохам баьккха наха, йоккха вас яьккха, из мохк дийна корзагӀбаьккхаб, цхьан саго даь долаш дола хӀама. Хутбат, имамо хутбат деча метте Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьайна юхе вагӀаш вола саго цхьа харц хӀама дича, е гӀар цо йича, «أنصت» яхаш дола цхьа дош дий, гӀар ма е аьнна Ӏа алар кхы меттел, хьа рузбан маьл боабеш да хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ай, рузба дувгӀадеш имама баге етташ я хьона. Фуд цу имамо даьр, фуд, масала? Ай, хӀанзалца дийна шоаца хьа а воагӀаш, шоаца дакъа волаш, шоаца вала волаш хьа а вена, саго цхьан мненена шоашта противоречить дича, оаш яхачун духьалдар цо аьлча, нийсадар цо хьа а харжа, бакъдар ер да, нийсагӀа ер да, вежарий, ер дӀадаккха деза вай, нийсагӀдар харжа деза вай аьнна, цо дош аьлча, из духьалваьнна, бӀехваь, во мел дар ӀотӀакхелла цун, цох цхьа воккха зуламхо ваь, духьала дийна цхьан вопроса цо противоречить дича а, бохамаш доах нах. ТӀаккха дийна зулам да из. ХӀана аьлча оаха яхар мара оттаргдац, оаха яхар мара хила йиш яц яхаш долаш дола кхайкарал да из. Из бусалба нах барт беш кхайкарал дац. Бусалба наха юкъе цхьоагӀо еш кхайкарал дац. ТӀаккха дийна дийша нах хьаэцал, масала дийна, цар лоархӀаш, Цар шоаш ийбеш, хьалийбеш, акхар яхар де деза вай, вай заман эггара керттера Ӏалим нах ба яхаш болаш бола дийша нах. Цар фу йоах? Мустафа БугӀа яхаш ва, дийша саг. Цу наха лоархӀаш, из фитнат деш болаш бола. Цу фитнат деш лоархӀаш дийша саг ва из. Цунга хетта дена, фу хет хьона йоах, рузба ламаз даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз дара фу хет хьона йоах. Белгалдаьккхе из, иштта Ӏалим наха иштта аьннад, иштта аьннад из, цхьайолча метте хьарам да из хьадар аьннад, цхьайолча метте дена, хьадича дикагӀа да из, тулжагӀа да из аьннад яхаш, из вопрос белгалъяьккхача метте, сога оаш хетте йоах цу Мустафа БугӀас. Хьал ашӀарит ва хьона из, суфи ва хьона из, ШафиӀий мазхӀаба, вай заман дена, фикъхӀа Ӏалим саг ва хьона из. Цо йоах дена, сога оаш хетте, со из рузба даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз де деза аьнна хеташ вац, сий деш вац йоах цо. Вахбату Зухайли яхаш ва, дӀакхалхав из. Цу Вахбату Зухайлис, цо видео я шоана, цо хьаду къамаьл. Цо йоах дена, дӀа дена Мисре, Азхаре дӀадаьккхар из йоах, цхьан хана деш дар из йоах, хьалха заман деш хиннад из йоах, цхьаччо метте, цхьаччо метте деш дацар из йоах. Дика болх ба из дӀадаьккха йоах цо. ТӀаккха йоах цо дена, из делкъа ламаз рузба даьчул тӀехьагӀа де дезаш дац, де эшаш дац из йоах цо. ХӀана аьлча хьашт долаш хьадаьд уж маьждигаш йоах цо. Шиъ даь дале, кхоъ даь дале, 10 даь дале, хьашт долаш хьадаьд уж йоах. Из делкъа ламаз де дезаш дац йоах Вахбату Зухайлис. Цар лоархӀаш дийша саг ва из. Цун жайнаш долаш да вай мехка. Геттара дена чӀоагӀа фикъхӀа Ӏалим саг ва яхаш, цар хьалийвеш Ӏалим саг ва из. Хинна хиннав из фикъхӀа чӀоагӀа Ӏалим саг. ТӀаккха хьажал дена цу Вахбату Зухайлис йоах, Дамаске ва из, из къамаьл хьадеш вагӀача видео тӀа. Цига йоах цо дена, Даьллахь йоах цо дена, вай мехка деш-м да из йоах цо. Бакъда йоах, дӀадаккха дезаш дар из йоах цо, эшаш дац из йоах цо, делкъа ламаз даьчул, рузба даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз дар. Хьаэца дена, Азхар хьаэца, Египет хьаэца, цхьаннахьа деш дац, Саудовская Аравия хьаэца, цига деш дац, маьждигаш дена, эзараш да, эзараш да, бӀаьннел сов хул, хийла йоккхача дена городе, рузба деш маьждигаш. ТӀаккха из а дена долаш да. Вай мехка хинна долаш да, цхьа хӀама дагадохийтаргда аз шоана, бусалба нах. КӀезига вай гаьна доале. Хьажал дена, да, 2015 году дийша нах Ӏобийхар цу наха вай мехка. Уж дийша нах мала бар? Ӏарбий мехкара дена, Рабитатул Ӏалам ислами яхаш йоккха организаци я, дуккха дийша нах чу а болаш, разный тоабашкара дийша нах чу а болаш. Ӏали Мухьиддин КарагӀдагӀи яхаш цхьа дийша саг вар вай мехка хьавоалаваь, из керттера волаш кхы а дийша нах болаш, йоккха конференци яр-кх вай мехка вӀашагӀъелла. Цу конференце дӀабийхар цар сунний болаш бола дийша Ӏалим нах. ДӀабехача хана цар дийца къамаьл мала дар тхога? А дена, шо хьадоагӀаргдий шо? ХӀанз цу Ӏарбаша хьаадамадий, бакъдар хьаадамадий вайга? Ер дена, фуд-малад хьаадамадий? Цар яхар дергдий оаш яхаш, геттара чӀоагӀа хьа а бийха, цар фу йоах хьожаргда вай, хӀанз бакъдар къоастадайтаргда вай, бакъдар харцдар къоастадайтаргда вай, вайна тӀакхе аьнна, укх дунен тӀа мел дола къамаьл даьчул тӀехьагӀа, из дийцачул тӀехьагӀа хьа а баьккха вокхар, оаха шуга дӀаях, Кавказера республикашка ях, в целом Россе ях, оаш цхьацца йолча метте деш долаш дола, рузба даьчул тӀехьагӀа оаш деш долаш дола делкъа ламаз, из де дезаш дац, е де эшаш дац, йоах. Вахбату Зухайлис йоах, хьажал, йоах цо, из делкъа ламаз дӀадаккха тоам бар, йоах цо, рузба даьчул тӀехьагӀа, бусалба нах ца Ӏеш бар духьа. Бусалба нах ца Ӏеш бар духьа дӀадаккха тоам бар из, йоах цо. Ай, бусалба нах ца Ӏеш хилар духьа, цар рузбан шиӀар ца хилар духьа, уж ца Ӏеш бар духьа дӀадаккха мегаш дац из, йоах Вахбату Зухайлис. Ай, вай барт хилийта доаккхий. Ай, нийсагӀа дар, чӀоагӀагӀа дар мала да? Хаттар кхоллало. НийсагӀа дар да-кх Даьла Элчано даьр, صلى الله عليه وسلم. Цо даьр Ӏа хьадар, цо ца деш дитар дитар. Даьла Элчано, Элчан асхьабаша, цхьа далил дац, цхьа хьадис дац, цхьа асар дац. Рузба даьчул тӀехьагӀа пайхамаро, пайхамара асхьабаша делкъа ламаз даьд аьнна цхьа моттиг яц пайхамаро из даь, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа дена иштта да, суннат да из хьадар яхаш да. Дувц хӀамаш. Ӏохайна ваха телевидене хаттара жоп луш дийша саг, хьажал. Цо йоах, цунга хетта хаттар. Рузба даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз дар мишта да, йоах, пайхамаро даьдий из, йоах, صلى الله عليه وسلم. Ши хаттар чудоагӀаш цхьа хаттар да-кх из. Из мел яц, цо йоах. Да, бакъдар аьлча, йоах, рузба даьчул тӀехьагӀа пайхамаро делкъа ламаз даь дац, йоах, но хьадар суннат да, йоах. Мишта хул из? Пайхамаро даь дац из, но хьадар суннат да. Хьадар хьа суннат да, масала. Хьона дича бакъахьа хетар да Ӏа дувцар, масала. Суннат яхар из а ший таӀриф долаш да, истилахь да из. Масала, ШафиӀий мазхӀаба болча Ӏалимнаха суннати, татаввуӀи, мустахьабби яхаш кхо тайпа дийкъад. Уж алфаз мутарадифа уж дале, мел чӀоагӀа царна юкъе цхьа бувзам бале цу дешашта юкъе, цхьан маӀанга леладеш дешаш уж дале, цхьацца йолча метте къоастамаш ду цох. Суннат оал пайхамарагара тешаме хьадена, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро леладаь хӀамах суннат оал цар. Мустахьаб сенах оал цар? Цхьаболчар йоах, ШафиӀий мазхӀаба болча Ӏалимнаха, Хьанафий мазхӀаба болчар аьннад из. Хьал йоах, мустахьаб оал йоах, нагахьа санна пайхамаро ше из леладаь деце, Цо из хьаде аьнна дале, мустахьаб оал, е пайхамаро леладаь саца из деце, мустахьаб оал, къияс наькъа тӀа. Пайхамара суннатах къияс даь, хьаарадаьккхача хьукмах оал из мустахьаб йоах. ТӀаккха, значит, суннат яхар тешаме пайхамаро ше практиковать даьр да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ше хьалеладаьр. А мустахьаб яхар, из мустахьаб да фу яхар да из? Дича Ӏа дикагӀа дар яхар да из. ТатӀаввуӀ аьле оал, пайхамарагара хьадена дац из, но ший лоӀамах бусалба саго хьаеш йола Ӏамал я, суннат Ӏамал, ший лоӀамах. Из фу яхар да, масала, дӀаэтта саго шийна дагадеӀача, ши ракаӀат суннат ламаз даьд. Иштта дийна вагӀача метте хьалгӀатта, пайхамаро цу хьала тӀа из даь деце, Ӏа дича хьона маьл ма хиннабий цох. Цох татӀаввуӀ аьле оал цар. Ший лоӀамах саго деш долаш дола суннат. Масала, вагӀаш субхьаналлахӀ оал цо, е вагӀаш алхьамдулиллахӀ оал цо. Шийна дагадеӀача саго. Вот цох татӀаввуӀ аьле оал цар. Иштта дийкъад из. ТӀаккха цу тӀа из лораде деза дӀаоалаш дола дош нахага нийса белгалдаккха деза. Пайхамаро даь доацар, даь дац аьнна нахага дӀаала. Пайхамаро даь-м дац, но яхаш дола хӀама дий, но дӀадаккха. Пайхамаро даь деце, Ӏаттадда пайхамаро даь доацар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха барт хургба вайна юкъе, ца Ӏаш хургда вай. ТӀаккха дийна диспут ювц. ХӀана яхар да дийна диспут яхаш? Диспуташ яьй, хьалха яьй, 2012 дар из, 13 дар из году. Дискусси яьй, АллахӀ воацачунга кхайка мег, мег вац яхаш дола хаттара. Дискусси хьавеча дӀавахав. ДӀакхайкадой вай нахага дийна, АллахӀ воацачунга кхайка мег вац, дӀакхайкадайта вайга, хотя бы хьарам да аьле дӀакхайка деза аьнна аьлча, со дагавала везаш ва, кхыча дийшача нахаца дагавала везаш ва со, тӀаккха аз хьаадда шуга аьнна. Дискусси хиннай цу хана, хӀанзчул дийна 13 шу хьалха хиннай из дискусси, хиннай. ХӀанз дийна ворхӀ-бархӀ бутт хьалха дискусси хиннай, белгалваьккха саг хьа а вайта. Оаха ер белгалваьккха ва, тха мнени тӀа ва, тхона мегаш ва, оаха ахар деш ва, тха мнени представлять деш ва аьнна, представитель ва аьнна хьавайта вур ва саг, халла атта 6 сахьата, 7 сахьата дийна баш багара хьаарадаьккхача, мегаргвац АллахӀ воацачунга кхайка, из хьарам да яхаш ва со аьнна хьааьлча, нахага из дӀакхайкадергда, аргда оаха, дӀааргда оаха аьнна, бархӀ бутт ха яьннай, дӀаоалаш хӀама дац, вай вӀашагӀдетталуш доахан доадар фу пайда ба, е вай чаж мелар фу пайда ба, нагахьа санна вай аргда аьнна долаш дола дош дӀаала вай. Са деце, е из дӀаала вай дешан дай деце, мала дискуссеш я вай, дӀахо ювцаргья ераш, мала дискуссеш я. Из дийна вызоваш яьй оаха, хьабаьккханзар алар духьа мара кхы цхьаккха пайдана дувцаш хӀама дац. Цу тӀа дийна бусалба нах, ца Ӏаш хургдар вай, барт хургбар вай, вӀаши текхера зулам дӀадоаккхаргдар вай, маьждигаш дохадергдацар вай, ца Ӏаш хургдар вай яхаш дола кхайкарал мара кхы вай кхайкарал дац. Саго из дӀаэтта, из дича а, масала, укх маьждига чу дӀаэтта саго шийна, сона дича бакъахьа хетте делкъа ламаз аьнна, цхьаь дӀаэтта цо делкъа ламаз дича, цхьанне саго цунга хӀама йоахий? ХӀама яхац. Но из ца дечарга, из ца держа-м, цар тулжал дар ма дий харжар, пайхамаро даь доацар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, диза оаха мара мича йоах цар. Из ца дечар сага хӀама мича йоах Дала хьакхалахь. Оаш хӀана ду мича йоах дечарга? Яхац. ТӀаккха сенна дувцаш да из фитнат, хӀана деш да, бусалба нах хӀана бекъаш ба, бусалба наха юкъе зулам хӀана юкъе доахаш да? Лакха волча Дала зуламхой совцаболба. Лакха волча АллахӀо зуламхой кхы яхал ма йоаккхалва. Лакха волча Дала бусалба наха юкъе барт чӀоагӀа болба. Лакха волча Дала бусалба наха юкъе хийра ваьнна долаш дола гӀулакх Дала тоадолба. Лакха волча Дала бакъдолаш дола дина тӀа дахар, цу бакъдолаш дола Элчано кхайкадаьча дина тӀа даха лакха волча Дала иман а, аьттув а, денал, хӀана аьлча денал деза, бакъдолаш дола дина тӀа ваха къонахчун денал деза, бакъ дина тӀа ваха аьнна. Денал а, Даьла духьа лакха волча АллахӀо лолба вайна, лакха волча АллахӀо цу Элчан суннат тӀа доахаргдолда вай, цу тӀа дӀакховдадолда вай. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.